Darren siad go náiríonn tú níos granmhatha nar caitheann tú níos mó ama ar stáitse. Má do bháin eile. Beagán housekeeping ar dús, so níl má gealga cólífa is bawahlam, so donna heclórí go gomáil agus le gealga éascaile. Is as áit mé dar bhanam muoineáin, díobh sé nar thula air. Tá sé áit éigin idir Disneyland agus na triplóidí. Nar bhí siad ag briseadh suas an tír seo, an plán a bhí acu go bheith muoineáin part den UK, ach sa deara dog siad amach agus nílas gom ar thula tú, ach bhí an British Empire ag iarraidh gach grud. Ach ní raibh muoineáin ag daistil. No, tá muoineáin go donna ar fad. Nar a bhí mise níos óige, thuaigh muid ar léanta saoire go dtí an cábháin. There long Lord live faoi má experience le dating ach níl mé chun sin éanamh. No, mar hapla bhí mé ag chatting up Colleen cúpla mí ó hin, agus dúirt mé leithí gur comedian mé, agus dúirt sí, oh. How are you like? Bhí barla briste aici. Chuir sí an ceist orm, are you the dry and slow type? Oh, dúirt mé, not really. Beidir cuid den aib leis an dating ná
má personality. Jaran Ryan Dini go bhfuil mé paranoid agus delusional type. Ach ní ag go mé mar sin. An feiblas nó atá agam ná bhfuil le gatain a sex áil lumsa. Galore. Éidir ní inú ná amórach. Ach ultimately Bei got far ban agus non-binaries. Gary. Ach is é má sexual fantasy nó love a dhéanamh le ban natá agsúil. Bhí me ag géirí understand cén fá. Is dóigh liom go maith liom plenty of company. agus bainne. Ach níl mar cinse. No, cúiseáin eile nach gairí ró athlam ná an cuma atá orm. Dúirt den éigean go tá an cuma orm go raibh mé breastfed go dtí go raibh mé deag bliana d'aois. Ach I léon rud mí ceart lei sin. Tá is a go cadúil me caiithfid duine. Jaran Ryan Dini eile go bhfuil cuma orm mar Matthew Perry. Ach capan an chud is mó daoine gur go bhfuil cuma orm mar sagart as Judy. An capan too. Cuma sagart orm. Ní smó má sin fer. Pádraig Chéadéis. No, is five é an cuma atá orm. Mar like my neck, my winnia, níl sé supposed to creek nu ag puinte mud sin. So to find end leis an muinneal ag an cuid is mó daoine. Ag lumsa tá sé ag merge le mar sin. Cosúil le extra neck. Necky. Agus cén fá bhfuil an taobh hir de mar ceann
in the shape Corha question. Captain Golarm Emactinish.